Aijja Amerika Amerika Mogor fúañti miler, India Mogor fúañti miler, beggún Rohingya koume zodi cúndor gorí buzí azadi hoóde yián ki, aijjó hók loibolla, nationality loibolla duñredde, mane NVC loibolla duñredde, añárar hók dile añára kabe. Mogore tamam hók di Mog hókumot, Bormar andare hókumot gorer, Alok Rakhine Peni hoi banaiyóre, Mog ókkol immigration police, fiyada, mastor, daktor beggún. Yá baade yó Mogottú hátiyar dóra foijjé de, yián jaiz ói giyói. Rohingya koum hátiyar dóri no fare, añárar sataror mazé hoóde, beiman ókkole hoóde nai, añárar hoóde, hagos honnai loito hoiyé de. Moksod ziíne loito hoiyé, ziíne murubbi goré, ziíne tuáñrare de gulam banai, kafer ókkolore monti dibolla, yián kucíc goré de, Arkan yián siri óibo de, tará hóabot deker, deker. Tóile yián óile zaile musolmanor átot no zouk, Mogor átot zouk. Eén hoiyóre tuáñrare entú bandiyé de ki tuáñra hátiyar no doijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár Rohingya báiyain, Allah pake hoiyé Kuranor mazé, "بل أكثرهم لا يؤمنون، بل أكثرهم لا يعقلون، بل أكثرهم الفاسقون." Maincór bútore aksar maincé no buzé, aksar maincé iman no ane, aksar maincé fasek. Yá yó añárar Rohingya koumor bútore endilla óiye, aksariyote nizor azadigán nize no sine, gulamiyotor mazé guzoijjé. Te añárattú ki gorá foribó no foribó, yián demakor mazé kessú nai. Aksariyotor demakor mazé cóitaniyot, hábasot, nattefakiyot, hásot. Iíne añárar Rohingya koumoré, somajoré toba gorí felaiyé. Toi hodúne hásot gorédde iínor moksod óiye de, uggúa hók jomat zibá uiththíba sóiyi ham gorér, íba aga fisé zai no aijjé óibo de dekérar, yíanoré hoñcori dibolla, báñgi felaibólla, ítara íba zidor mazé tar ducmon loi de zaiyóre miliyóre, toó hók jomattú no uçók, tar ducmon de te hoói fare íba loi miliyóre Mog loi. Aziya Rohingya koumor hákiki jomaat asé de, azadi ella duñredde, íbar dhoilla bodhoilla hélafor mazé lagi táikke diya. Toi ziín Yurop Amerikar mazé Rohingya koumor ham gorír hoi duñrer, iín beggún ekkán dhor. Añára to mani Rohingya koumor zimmadar hoi hoi duñrer, ham gorír hoi duñrer. Ehón ham de añárar zoriya óibo de no dekér. Zibáye niki jan mal hún diyóre lorer, íbar zoriya ham óibo. Íbar zoriya ham óile añárar honó ham nai. Añára etodin ziín koumoré uggúa muúntu koumor ham gorír hoi duñrir, yián de borbad ói zaibo hoi. E Rohingya koumor, Banjalla Rohingya koumor ziín ducmon, Bormattún aró Mog, iín loi iínor hañdot dóriyóre iín zitók. Táke toó añárar Rohingya koumor uggúa no zitók. Íba zitile añárar háinne, añárar lidarcip zaiboi, añára zindigi bór ek ham gorír hoidde iín beggún dóra háiyum. E fikir aibá loi Mog loiyóre miliyóre Arkanor azadi saádde bóle, ere hás gorí Azimma Bocir tará soóya. Toi Azimma Bocire no mater. Damish, e no mater de tará mata bad de. 10 kuri 30 zon asé, ziín yari hoiyóre dóri táikke. No buzó? Tóile tará kessú gorí no faribó de hoi fare. Toi tarár demakot aiccé de Moge yián gorí faribó. Toi ehón Mogore tará buddí der dhoilla bodhoilla, Rohingya koumore keéngori nuksan goríbo. Yián tará buddí der, buddí za. Toi ehón ei Mog ókkole dhoóñr dhoóñr muluk loi dhil goríyore taráttu zeçé zeçé foicá dhála forer, eçé foicá dháler dobake. Dhaliyóre tará ehón Rohingya koumor ziyán zaga asé, yíanot tará dohól gorí, Uttor Arkan ziyán Rohingya koumor asé, yían tará dohól gorí, mazé mazé Rohingya koumore gulam banaibólla kucícor mazé gurer. Toi kiyá Mondur abadi musolman, Buzidongar abadi musolman, Aikkabar abadi musolman, Rasidongar abadi musolman, sairgán ziín ki asé, murune asé, iín Arkanor 17 wanot, e sairgánor mazé manúic asé, iín beggúnor abadiyó musolman. Tóile ar gínor mazé ziín oinno Muruna asé, distrik giya asé, cóor ókkol asé, inor mazé ziín abadi asé, ére edún manúic nái. Fottiyánor mazé musolman asé, musolman sára honó Arkanor murune cóor nái. Tóile ki hottá Mammara, Fattorikila, ére nus nus Mog musolman. Tóile ítara Mog musolman, maijja musolman, héntu neeli aiyér dé, 70 bosór ói giyói. Noóile óde óde ki hottá Mammara, Fattorikila musolmanor abadi. Tóile ehón añárar kessú maincé óde óde Mog bicí hoó hoó boi táke. Ziíne gurufór mazé matat asé, eén asé, oón asé, óde Mog bicí hoó. Tóile iín óilde añárar bodkismoti, nasomozi hotá ókkol, honó ekkán jugrafia nái. Gura Bormar abadi hodún to malum nái de manúic. Arkanor abadi hodún asé de malum nái. Mondu Busidong hon cóorot hodún hodún hon koum asé, eénor malum nái de maincé. Mondu Busidong duniyanor mazé miliyóre 30,000 Mog accíl de, 30,000 fúde. Añára musolmanor abadi hodún accíl Mondu Busidongor, Mondut 8 lak, Busidongot 5 lak, 8 5 13 lak. Mane, ar gura Arkan boggúa mili 13 lak Mog fo no sógoi. Gura Farbotto Cottogram Mog loi zaile udda 13 lak óibo no sógoi. Iín ki hoó, koum ókkol iíne, begairotta hotá ókkol, Mog bicí hoó. Tóile iín hodún óde añárar, mani, añára kamiyab no óibar sobob. Endilla aijja keén sunari mouka, kemor mazé 10-12 lak manúic asé, héntu 1 lak manúic ehón uçíyore háñçi zodi muúmikká za, mane, Mondu Busidong asé de ki hottá sada ki puró de foóñsi goi faribó. Honikka kessú goi no, duniyai ettú no sáñt dito. Aijja Amerika, Amerika Mogor fúañti miler, India Mogor fúañti miler, beggún Rohingya koume zodi cúndor gorí buzí azadi hoó de yián ki, aijjó hók loibolla, nationality loibolla duñredde, mane NVC loibolla duñredde, añárar hók dile añára kabe. Mogore tamam hók di Mog hókumot, Bormar andare hókumot gorér, Alok Rakhine hoi banaiyóre, Mog ókkol immigration police, fiyada, mastor, daktor beggún. Yá baade yó Mogottú hátiyar dóra foijjé de, yián jaiz ói giyói. Rohingya koum hátiyar dóri no fare, añárar sataror mazé hoó de, beiman ókkole hoó de, nái. Añárar hoó de, hagos honnái loito hoiyé de. Moksod ziíne loito hoiyé, ziíne murubbi gorér, ziíne tuáñrare de gulam banai, kafer ókkolore monti dibolla, yián kucíc gorér de, Arkan yián siri óibo de, tará hóbor deker, deker. Tóile yián óil zaile, musolmanor átot no zouk, Mogor átot zouk. Eén hoiyóre tuáñrare entú bandiyé de ki, tuáñra hátiyar no doijjó, tuáñra molob loi duñro. Oçá hottú ziín óde, tuáñrar ducmon asé, ziín ucáit goijjé zindigi bór, íinor hottú tuáñra hátiyar dóro. Íin Rohingya koumor dalal ókkol, beiman ókkol, munafek ókkol, íin buzíyo no farer. Ar kessúye hákikot buzí no farer, zikká hoó ekká dhul baijjar. Na, Allaye zeén hoó, "Bal aksaruhum la yu'minun, bal aksaruhum la ya'qilun." Tuáñrar bútore aksar maincóttu honó akol nái, aksar maincóttu honó iman nái, aksar manúic fásek eén hoiyé de, Rohingya koumor bútore beggún eén óiye. Mane, kessú zani fúniyóre fáseki gorér. Mane, kessú manúic hókolla uiththé de íbare dóngco gorí, baade ducmon aile aiyók goi, to hók no aiyók. Tóile keén fásek só, keén fuijjar só. Mane, ine iín kaferor hátarot zaiyóre, buijjó né? Rohingya koumor hók tuadde bóle. Ziín ICC, ICJ r asami, mane, Aung San Suu Kyi ttún aró, mane, Rohingya tará baade. Tóile iín bicí, iín añárar, mane, zar sukor mazé hál fore te no deké hoó de, iín mosola endilla ói giyói. Keén sunari mouka, ekkatta gorí Allah pake tuáñrare aní diye ekkán zagat. Entu, mane, kemor mazé dojjal fúañti gúribo de moli ókkole, hoó de añárare hoó bad de, uottú hókumot ókkole, manúic ókkole añára endilla hoói de, añára hoó de hoói de yián ekkán, bútore arekkán. Yián to añára ziyán hoói Mog loi larái goríbo, yián hoói yián no buijjó, Mog loi larái no goijjún de. Toi halla goríbo de, Mog loi uggúa larái gorí de, asé de, íba loi goríbo de. Hoó de endilla buijjó. Hákikot sóiyi, ya iín añára ót faidde.